Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuj yog ib hnub uas los snow, ib hnub no tsis tu kiag ces twb yuav tsaus ntuj lawm ces kuv thiaj li tawm tuaj thaij me ntsis rau kuv cov phooj ywg nyob sab tim Nplog, kuv niam kuv txiv lawv tau saib hais tias los snow loj npaum cas thiab nws no npaum li cas. Cov nyob rau teb chaws no mas lawv twb rhuav rhuav snow tsis xav pom tsis xav tuaj kov kiag li lawm. Tab sis cov tsis tau pom dua mas xav xav tuaj nyob rau xab thas nab kas xab phaj los snow li no. Kuv qhia nej hais tias no kawg nkaus li, yeej txias kawg nkaus li rau qhov cov paj snow no nws tsis yog los ua cov paj na yom, nws los nrog dej nws los nrog nag ces yus tiv ntau yuav ua rau yus ntub tau thiab. Tab sis thaum los kiag snow li no ces nws ho twb tsis txias, nws tsis txias txias cuag li es thaum tsis los snow thiab. Ces tam sim no muaj cua hlob nrog rau los snow li no mas tsis tau luag caij tsheb tawm pem qhov twg kiag li, rau qhov kev zoo li no mas kev nplua nplua kawg nkaus li na. Yus caij tsheb ces yus mloog ces yus ib ce ces nyias ntsais saum tsheb xwb. Mus kiag rau kev loj kev highway lawm mas haj yam tsis tau luag tsav tsheb rau qhov tso tsheb ceev ceev thiab kev nplua nplua li no mas yeej muaj teeb meem kawg nkaus li. Cua hlob thiab ces tsis tau luag tawm mus qhov twg li ces yeej sawv daws nyob hauv tsev xwb, cov mus hauj lwm ces pais hauj lwm xwb. Ces nyob rau xyoo no kuj sawv daws kuj hais tias kuj tsis muaj snow npaum cas thiab rau qhov tam sim no yog lub ib hlis. Ces kob snow no nyuam qhuav yog kob thib peb los thib plaub ntawd xwb thiab, thiaj yog kob loj dua ntais xwb. Snow los dawb paug es paj snow zeeg ntsuag qees li no, yus ntsia mas zoo nkauj kawg nkaus li. Thaum kuv tseem nyob rau tim Nplog teb es tsuas pom hauv TV xwb, yus saib hauv TV xwb mas zoo nkaus zoo zoo nkauj thiab. Yus xav xav nyob rau xab phaj ntawd es thaij duab los ua si los, tab sis thaum yus tuaj pom kiag li no lawm ces kuj tsis npaum cas, kuj thab mab das xwb thiab. Rau qhov yus xav tawm mus ua si los no no kawg nkaus li tab sis mas yus ntsia ho zoo zoo nkauj ces ho xav xav pais ua si thiab. Zeeg dawb paug li no, nplua nplua na, nplua nplua kawg nkaus li. Qhov txhia qhov chaw ces dawb paug, yus ntsia ces huv siab xwb. Kuv lam tso me ntsis li no rau kuv cov phooj ywg nyob tim Nplog tau saib xwb os, peb mam sib ntsib rau daim video tshiab.